Karai Kasang a chyeju hte anhte 40 lang na anhte KBC a hpung shawa zuphpawng, anhte dai ni lahkawng ya ngu na kaw rau sha, nawku daw jau let, dai mungga hta n-gun atsam la let, anhte bawng ban ai lamang ni matut sa wa lu na ahkaw ahkang, dai ni anhte hpe bai hpang lu na chyeju jaw ya majaw, i Karai Kasang a chyeju bai shakawn ai. Ya, anhte dai hpaw jahkring mi, mungga hta mung jawm n-gun la ga, ngu di, saw lu na ahkaw ahkang lu ai majaw mung, grai chyeju dum ai hku re. Jang gaw, anhte ndai aw ga baw sha gaw rai nga i, rai ting, ndai npawt hkridung, hkridun, ndai anhte a makam masham hpe e hkridun hpe ngang kang ai, grai tsawm htap ai hte, gaw de da na, dai sasana magam bungli hkrun lam hte anhte a makam masham hkrun lam hpe bai matut ga, ngu nna, yaw shada di dai hku sumla mung galaw da hku re ai. Rai yang gaw, ya dai hpaw anhte jawm myit na matu ngai hkyen sa wa ai lam gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai. Ndai anhte shi ning masing hpe e, ya dai ni anhte gade ning wa du wa saga ai kun, i, 45 ning du wa saga ai, i, dai re majaw gaw, anhte ni gaw ndai hte seng nna, grai n-gun atsam la ai, laika ni kaw na hti la ai, mungga ni hti ai, anhte law law lang n-gun atsam jawm la lu sai re. Ya, dai hpawt mung, alak mi n rai nga ai, ndai ga baw kata kaw sha, ndai chyum daw ni hpe sha, kalang mi bai, da ting ga ngu di saw mayu ga re. Jang gaw, kaga ga baw kaji ngai n shaw na re ai, ndai kaw kap nga ai ja chyum ga, ndai Ningpawt Ninghpang laika, 1 Samuela laika, Mahte laika hte Ehpesu laika, ndai mali hpe, anhte ni jawm myit mang n-gun atsam la ga, ngu saw mayu ai re ai. Jang gaw, dai hpawt sa ma wa na, jawm hkaja na matu myit da ai lam ni gaw, anhte ni a ndai ja chyum ga ntsa kaw, ja chyum ga hpe grai sung sung hpaw hpyan ai hta, anhte ni a Hkristan asak hkrung lam hte, anhte ndai chyum mungga hte gara hku mahkri jashawn sa wa ga law, ngu ai daw maga de, dai ni shanang di tang madun ma wa na re. Rai yang, ya shawng nnan na, mayat hta anhte ni jawm mu da sai, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3, dai shawng hti na re. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, "Na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amyu hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga let, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai," ngu nna shaga wu ai. Anhte yawng chye chyalu re, ndai gaw Abraham hpe Karai Kasang e shaman ai ga rai nga ai. Ndai ja chyum ga kata kaw, dai ni, ndai gaw Abraham hpe Karai Kasang shaman ya ga re ngu hpe anhte chye chyalu re, rai yang, dai Abraham hpe rai n shaman shi yang na, shawng daw na hpe kachyi mi anhte bai shingran ga, anhte chye chyalu re ai. Adam yan Ewa hpe Eden sun kaw grai hkum tsup ai de hpan da sai. Hpan da ngut ai hpang, Karai Kasang a ga hpe n madat ai sha, Satan a ga hpe madat nna, Eden sun na n mai sha namsi hpe di sha kau hkrup sai. Lahkawng yan sha kau ngut ai majaw, ndai Eden sun kaw na shapraw kau hkrum sai. Ndai kaw e Karai Kasang e dagam ga tsun ai hpe anhte yawng dum na re ai. Dai re majaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 hte 2 hpe yu dat ai shaloi, anhte gaw, Karai Kasang a hpan da lam rawng ai, Eden sun hpe hpan ai lam rawng ai, Karai Kasang a ga hpe n madat ai hte shut mat ai lam rawng sai, i, dagam hkrum sai, ndai gaw daw kaba 3 kaw na hpang wa sa na re. Dai daw kaba 3 kaw na hpang wa ai dagam dala gaw, dai ni, anhte ni hpe Karai Kasang gade tsawra ai ngu ga, Ndai hpe sung sung anhte n hpaw hpyan timung, hpan da ai lam kaw na pyi, kaning re ai masa de anhte hpe hpan nna, shi a tsawra ai lam gaw, hpan da ai lam ntsa gaw grai kup ai, ngu ai hpe anhte yawng chye chyalu re. Dai kaw nna dagam dala bai hkrum ai, hkrum ngut dai hpang, Karai Kasang gaw ndai amyu masha ni hpe grai tsawra ai majaw, ndai amyu masha ngu tsun ai shaloi, shi hpan da ai shinggyim masha ni hpe grai tsawra ai majaw, Karai Kasang gaw shaman chyeju hpe bai ga kaba dat nna tsun ai aten re. Ya sha anhte jawm hti n-gun la sai, ningpawt ninghpang 12 gaw dai re ai. Dai majaw, Abraham hpe Karai Kasang gaw shaga la nna me, Abraham hpe shi n chye shara, kalang mung n du ga yu shara de shaga la nna shapraw la sai re. Anhte chye ai, Abraham mung kaja wa pru mat wa sai re ai. Pru mat wa hte rau ndai Karai Kasang a shaman ai lam, Abraham hpe shaman ai lam, anhte na sai. Dai ngut ai hpang, ningpawt ninghpang 3 kaw na ningpawt ninghpang laika daw kaba 11 du hkra hkrum ai dagam dala kaw nna, Abraham kaw shaman chyeju bai hpang sai hku re. Abraham hpe ma shaman ai, dai hte maren, Abraham kaw nna chyeju gaw bai ginlen ma wa na hpe tsun nga ai. Re shaloi, ya ndai gaw, Abraham hpe Karai Kasang shaman ai ndai gaw, dai ni anhte hte gaw gade daram mahkri shawn di seng a ta? Ndai gaw e, Karai Kasang gaw Abraham hpe chyeju lu la na matu hte chyeju bai ginlen na matu tsun ai shaloi, ga shaka nnan de, nanhte kadun dawk rai di gat ma wa yu ga. Galati laika daw kaba 3 daw kaji 16 gaw, ya dai ga ndat ni gaw, Abraham hte shi a aru arat hpe tsun da nu ai. Aru arat ni nga ai gaw, law law wa hpe sha-ang ai zawn, shi tsun nga ai n rai. Na a aru arat ngu ai langai wa hpe sha shi tsun nga ai rai nna, dai gaw Hkristu rai nga ai. Chyeju lam hte seng ai gaw, Abraham kaw sha htum mat ai n re ai, ading sha rai nna bai matut ai Madu Yesu Hkristu kaw re ai, ngu ai hpe bai mu lu ai. Ndai shi a lam ginyan ni matut manoi nga ai re ai. I, dai jang gaw, Yesu Hkristu gaw chyeju daju tai wa nna, Yesu Hkristu a marang e chyeju law law gaw bai ginlen ai, ngu ai lam, dai ni anhte chye chyalu re. Rai yang, ndai Yesu Hkristu kaw chyeju bai wa matut ai gaw, Abraham a aru arat, kashu kasha rai nga ai Yesu Hkristu hta shaman chyeju a tengman ai pandung hpe bai wa mu lu ai. Ndai ni gaw anhte ni a Hkristan asak hkrung lam a matu, ndai garai masa lam ni hte mahkri jashawn ai lam re ai. Dai majaw, chyeju hte, chyeju hkum tai na hte chyeju ginlen na gaw, Abraham ngut ai hpang e, kata dai lapran kaw na ni chyeju n lu hpe tsun ai n re ai, chyeju shi hte shi nga nna, daju hpe e bai wa mahkri jashawn ai, ngu ai hpe mu lu ai. Rai yang, Yesu kaw nna chyeju, shi nan chyeju hkum tai nna, chyeju bai ginlen da ai gaw, grai kaba ai, gara kaw mung anhte n lu la mai ai kaba dik htum ai, chyeju tara bai rai wa nna, dai gaw chyeju ngu ai a pandung mung rai wa sai. Rai yang, dai ni anhte Galati laika daw kaba 3 daw kaji 7 gaw, dai re ai majaw, makam masham hte seng ai ni gaw, Abraham a kashu kasha ni rai nga ma ai, chye nga mu. Ndai gaw kadai ni bai rai ta? Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai. Dai ni anhte ni mung Abraham a kashu kasha ni re ai. Dai re majaw, Madu Yesu kaw na chyeju tara kaba hpe dai ni anhte hpe jaw da sai shaloi, dai ni anhte hkum nan gaw taw, anhte hkum nan nan mung, dai makam masham hte seng ai rai yang, dai ni anhte ni ma makam masham nga ai rai yang, dai ni anhte kamsham ai gaw, anhte Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nga ai, Karai Kasang hpe madat mara nga ai, ngu ai, hkap la kamsham ai makam masham ndai kaw anhte rawng nga ai rai yang, dai hku hkan sa ai rai yang, dai ni anhte a hkumhkrang ni gaw, chyeju hkum rai wa nna, anhte kaw nna chyeju ginlen ai lit lamang gaw kalang ta hkan nang wa sai re. Dai re majaw, chyeju hkum hte chyeju ginlen ai ngu gaw, Abraham kaw n htum mat ai. Dai ni yu sa wa ai ahkrang ashan yawng hkra hte hpe hpang jahtum na pandung kaba du hkra htawng madun mat ai kaw gaw, Madu Yesu kaw re ai. Dai kaw na, dai ni anhte kamsham ai ni yawng hkra hte gaw, dai chyeju hpe bai ginlen la ni rai sai. Shaloi anhte a hkum mung, kamsham ai masha langai rai wa jang, anhte nan chyeju hkum rai nna, anhte mung dai chyeju hpe bai ginlen ai ni rai wa, dai lit gaw hkan nang wa sai ga re. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan tai ai ngu, Hkristu a hpang hkan ai ni hpe Hkristan ngu ai. Hkristu hpang hkan ai ngu ai shaloi gaw, Hkristu Yesu gaw shawng ngawm e n sa tsap dan sayang me ngu na lam, anhte n nga ai chye ai i. Yesu Hkristu a gara hku sawn shachyaw mat wa ai, Yesu Hkristu gara hku asak hkrung dan mat wa ai, Yesu Hkristu gaw shi a myit masa hpe gara hku mara da ai, Yesu Hkristu gaw Kawa Karai Kasang a ga hpe gade ram madat mara ai, Yesu Hkristu gaw kaning re ai masha ni hpe gara hku lu shi kanawn mazum ai ngu ai, ndai masa lam ni mahkra hpe, dai ni anhte kamsham ai ni gaw, ndai kaw hkan kabye chya ra ai ga re ai. Shaloi, dai gaw, anhte ni a kamsham ai hkum dingdek ni tai wa na, anhte a hkum gaw chyeju tai wa na re ai. Dai kaw na bai ginlen na lit, ndai kaw hkan nang wa ai re. Dai re majaw, ya du hkra anhte jahta mat wa ai, chyeju ginlen ai ngu ai lam hpe jawm jahta nga ai rai yang, dai chyeju hpe ginlen na matu, anhte chyeju hkum hte chyeju ginlen ai lam ngu gaw, anhte npawt kaw na mayat sha jawm hti sai, anhte chye sai, Abraham a lam hpe yu shaloi, Abraham shi nan chyeju hkam la ai sha n-ga na, chyeju ginlen ai lam hpe shabyin shangun ai, ngut jang, dai hku byin na matu, amanu re ai hkam la lu ai lam sha chyeju n re. Hpa majaw, Abraham gaw amanu rai nna nga taw sai re, shi n matsan ai, shi sut lu nga mai ai masha re ai, shi gaw dusat yam nga grai law hkra nga ai, shi gaw mayam num mayam la grai law hkra nga ai, shi gaw du kaning hku nta masha hte jinghku jingyu hte nga ai, shi a matu myit tsang shara hpa n nga ai, shi a matu amanu sha rai nna nga taw sai re ai. Dai amanu sha nga taw ai mung, chyeju n rai ni? Rai nga ai. Rai timung, kalang kalang anhte gaw chyeju hkum wa tai ai ni wa, chyeju lit naw ginlen ra ai shaloi, dai hkan nang wa ai shaloi gaw, n manu ai, amanu sha re ai hpe n re sha, dai ni anhte shingran n lu ai hkrun lam de hkawm ra ai aten ni nga ai. Amanu sha n byin ai baw, n manu n mana re ai rai tim, hkawm ra ai aten ni nga ai. Dai gaw, anhte ga shadawn tsun yang gaw, lam pang hta hkan nna amyu myu anhte chye la lu ai sha re i. Gara pang gaw rai timung, shi gaw ndai chyeju hpe e bai ginlen na nga shaloi, ngai hte ngai na mabyin masa n bung ai. Ndai gaw re yang chyawm, amanu sha rai mat na zawn zawn nga ai aten ni nga na re. Rai timung, ya ngai gaw, chyeju hkum rai nna chyeju ginlen ra re majaw, ngu di, ngai ta ting dat nna galaw hkan sa dat ai lam gaw, kalang kalang n manu ai aten ni nga na re. Makau grup yin a matu n manu zawn, dinghku nta masha ni a matu n manu ai lam ni kalang kalang nga na re. Ndai gaw ngai chyeju ginlen ai hkrun lam hpe galaw ra ai, hkawm ra re majaw ngu shaloi, manaw manang nkau mi hte manu mana re aten ni nga na re. Rai tim, dai hkrun lam gaw chyeju ginlen na matu anhte n sa n mai re ai hkrun lam re. Dai hku ngu yang, anhte langai hte langai, tinang a asak hkrung lam ni hpe bai nhtang myit yu nna shachyaw la yang, hkawn hkrang na re hpe kam ai. Ngut jang, tinang a dinghku, atsam, hpaji, ja sutgan hte pu ba shakut sha ra ai lam, lam magup gaw, kaga ni chyeju lu na matu lakung lakap byin ai re ai. Anhte a dinghku kata gaw rai timung, anhte a atsam hte anhte shang lawm ai lam ni magam bungli ni hta rai tim, anhte chye chyang ai hpaji ni hte shang lawm ai lam ni, anhte a ja sutgan hte shang lawm ai lam ni, pu ba shakut ai lam ni, Ndai ni mahkra gaw, tinang a maga de, mungkan myi sha de yu dat ai shaloi, n ging n dan ai zawn zawn kalang kalang hkam sha chye ai, kalang kalang rai yang gaw, mungkan myi sha de yu dat ai shaloi, ndai gaw tinang maga de sum ai zawn zawn hkam sha ten ni nga chye ai. Chyeju hkrun lam hpe bai ginlen na, mahkrun lam kaw e, ndai zawn re ai mabyin hkam nga chye ai hku re. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw Abraham gaw shi chyeju ginlen na, chyeju daju tai na matu ngu di, pru sa wa shaloi ndai lam ni shi yawng hkra hte hpe tawt lai sai re. Chyeju tam na, tam la na, bang sharawng da ai wa sha n-ga, chyeju ginlen ai wa shi tai sai. Rai yang, shi sa ai hkrun lam mahkra hpe yu dat ai shaloi, madat mara ai makam ngu hte sa ai ngu anhte chye ai. Atsawm n chye na tim, madat hkan nang ai. Tsawra hkungga ai anhte bungli, Karai Kasang a hpang de hkan nang ai shaloi, mi yet na npawt na hpe kachyi bai gang dat mayu ai. Anhte hkum nan chyeju hkum tai na hte chyeju ginlen ai lam tai na matu gaw, anhte ni Karai Kasang hpang de sit shang ai shaloi, Karai Kasang ra sharawng nga yu, makam masham a nta masha ni gaw, dai ni anhte ni gaw, dai chyeju hpe bai ginlen na ngu ai lit lu wa ai shaloi gaw, atsawm n chye ai, rai timung, madat di hkan nang ai ya, anhte Shakawn Kungdawn 91, daw kaji 14 gaw i, chyeju 14, 15, 16 hpe hti mat wa ai shaloi, chyeju lu na lam law law re. Shi nye a mying hpe gang ai majaw, ngai shi hpe shagrau na ni, sai la nna shagrau na ni, shi shaga yang ngai htan na nga ni rawng nga, prat galu ai hte chyeju shi hpe naw shaman na nga ni rawng nga, rai timung, dai na shawng gaw, daw kaji 14 hpang dat ai hte hpa baw re ta? Shi ngai hta kanan nang nga ai majaw, ngu tsun ai. Kanan nang ai ngu ai masa re, ndai kaw anhte gaw, kanan ai ngu shaloi, anhte gaw ma ni hpe shingran dat jang, asan sha grau dum ai i. Anu awa ni gaw hkan kanan nang ai. Anu awa ni gara de sa na re ai majaw, kanan ai dai hku n rai ra. Gara de sa na n chye ra, kanan ai sha re, sa mayu sha re. Gara de mi sa sa, lu hkan jang rai sai. Ndai gaw, kam ai hte kanan nang ai lam gaw, i, anhte grai mahkra hte gara de sa na n chye ting, tsep kawp kam ai majaw hkan kanan nang ai lam re. Dai re ai majaw gaw, ndai gaw, kaja wa sha madat mara ai makam hte sa ai ngu ai lam re ai. Chyeju hkum tai lu na matu, atsawm n chye na ting, madat hkan sat hkan nang ai. Dai ni, shi htunghking ni, mungdan ni, tawn kau da shim lam ni n nga, ndai hkrun lam gaw grai pyaw ai hkrun lam n re. Sa wa ai lam gaw amanu sha n re. Manang ni a mare kahtawng ni hpe lai di ra ai re. Majoi majoi mare shagu gaw, lai ga law, lai ga law, hka ni lu la ga law, nga ai mare shagu n re. Tinang a mare kaw n mai lai, n kam lai shangun ai mare ni nga ai sha re. Dan re ai shara kaw nga jang, atsawm sha hpyi nem, hpyi nem di n lu, n lu ting lai ra, kaga lam n nga, gasat di naw lai ra, dai majaw shim lum lam nga ai hkrun lam n re. Dai hte maren, nga manu pyaw taw sai shara n re, ning re ai hkrun lam kaw rai tim, kaning re ai ndai atsawm sha chye ai gaw, ndai gaw n manu ai hte shim lam n nga ai ngu gaw, atsawm sha chye nna, kaning re ai shara ngu gaw, atsawm n shingran lu ai shara re. Dai majaw, dai ni anhte langai hkrai a chyeju hkum tai na matu gaw, ndai wa hkan nang wa re ai. Madat mara ai makam gaw shawng lam atsawm sang lang dan yang she madat na re ngu n nga ai. Dai ni anhte gaw i, madat mara ai makam hte seng, atsawm sha ngu dat yu, dai yang she ngai hkan nang yu de ga, ngu dat yu, ngu nna shingran pra pra mu hkra n rai ting pyi, kam ai myit hte sa ai ngu ai makam masham ndai re ai i. Hpa mi rai ting, shi madat hkan nang na jin jin re ai makam hte sa ai re. Tsawra hkungga anhte bungli, anhte yawng hkra hte mi yet tsun ai zawn, anhte a chyeju, dai ni kamsham ai masha shagu gaw, dai chyeju hkum tai na hte chyeju bai ginlen ra lit wa kalang ta hkan nang wa re. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw hpa mi rai tim, madat hkan nang na matu, dai ni jin jin, re ai makam hte anhte sa ra sai. Rai yang, 1 Samuela daw kaba 15 daw kaji 22 kaw na 23, 22 hte 23 gaw, bai Samuela gaw, Yehowa gaw shi a ga madat ai hta awng sharawng ai zawn, wan nat hkungga hte hkungga amyu hta awng sharawng na ni? Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Anhte chye ai re ai, madat mara na matu, madat mara makam hte sa na matu hpyi re. Dai hte maren, Shakawn Kungdawn sara, Shakawn Kungdawn 119, 60 gaw, na a sakse ga hpe hkan nang nga na, ngai n kanung alawan rai nga na, tsun mayu ai gaw, ndai kamsham let sa na matu n mai kanung taw, kanung ai ngu, kanung taw nga yang gaw taw, dai yang gaw ndai hpe shi gaw, delay belief ngu tsun ai, ndai zawn de lanyen lanyau rai nna hpang hkrat nna, galaw taw ai magam bungli ni gaw maga mi de mara tai wa ai, ngu ai masa rai nga ai. Dai majaw, n kanung na matu, Hebre daw kaba 3 daw kaji 7 hte 8 gaw yu ga. Dai re ai majaw, dai Chyoi pra ai Wenyi tsun ai hte maren, nanhte dai ni shi a nsen na myit yang gaw, nam e chyam yu nna pawt bu shangun ai nhtoi e zawn, nanhte a myit masin hpe hkum shaja myit. Delay n byin na matu re. Madat mara ai makam hpe tatut sak hkrung dat na matu n mai lanyen taw ai. Ndai masa hpe tsun ai re ai. Re yang, kanung taw ai gaw mara tai wa ai re ai. Maning mung, lai wa sai 2025 na January shata kaw mung, anhte gaw shaning nnan rai sai, myit masin nnan hte, dai ning kaw na gaw, ngu nna anhte myit da ting la sai. Shaning nnan mungga ni bai madat la rai nna, myit n-gun atsam lu re, ngai ma dai ning kaw na gaw nga, kaja wa 2025 htum jang, dai ning kaw na gaw ngu dai byin sai kun? Aga ya 2026 January bai rai mat sai gaw. Rai yang, 2026 January kaw bai du, shaning nnan bai du, myit masin nnan hte kalang bai da ting sai. Dai ning kaw na gaw bai ngu sai. Ya January, February, March rai sai. Shata masum rai wa yang, kaja wa sha dai da ting taw sai kun? Dai na matu anhte ni shakut taw nga sai kun? Anhte a madat mara na makam ndai hpe, hpang de bai htingnut la la, bai htingnut la la re ai gaw, dai ni ndai maga mi de, ya mungkan hku nga yang gaw, moral development gaw i, ndai masha a lai, arawn alai i, akyang lailen ni, ndai bawng ring ai lam hpe sawn shachyaw da ai, anhte myit hpaji sara ni gaw, ndai gaw mara re ai, dai hku tsun ai. Ndai gaw n jaw lam re ai. Bai na maga mi de spiritual development ngu ai wenyi hte seng ai makam masham lam kaw mung, n kanung taw na hpe tsun ai re majaw, kanung taw nga jang mara tai wa ai. Dai re majaw, masha gaw kalang ta chyawm gaw hprut rai di, galai shai lu ai lam chyawm gaw, hpan gaw lahkawng gaw nga i, hprut rai, dai ni kaw na gaw ngai tsa lu sa na re, hprut tsep kawp n lu ma dai. Dai zawn re ai change ma nga ai zawn, maga mi de gaw angwi sha, angwi sha rai nna, n lu sa na re ngu nna bai lu, lu ngut jang bai myit malai, kalang bai lu, bai myit malai rai nna angwi ngwi sha re ai ma gaw nga ai, rai tim jat wa ra ai. Jat wa ra hku re. Maning tu mung dai hku, dai ning tu mung dai hku nga yang, ndai gaw anhte a wenyi makam masham lam, madat mara ai makam kaw e, shi gaw n jat wa ai re majaw, ndai gaw mara tai wa ai. 2025 ning kaw na, dai ning kaw na gaw, ngai gaw myit hpe e sim sim sa sa rai nna, myit galu ai hte Karai Kasang ra sharawng ai hku hkam sharang let, asak hkrung shakut na re. Shaning tup kalang dang gaw dum ai wa bai malap kau rai nna, 2026 January kaw bai dum hprang wa, angwi sha galai shai na matu aten la ai lam, galai shai ai lam hpe mung anhte nga ai re ai, rai tim, jat ra ai. Maning mali lang galaw nna myit malai lu nna bai malap kau re yang, dai ning gaw, mali lang rai n rai shi yang dum hprang ga, ngu ai lam re. Ndai gaw, anhte a wenyi makam masham lam kaw na, madat mara ai makam ngu ai de sa ai re, lanyen jang, moral development hte spiritual development kaw gaw, ndai gaw mara tai wa re ai, i. Chye taw ai, tim galaw lawan n lu galaw ai, ndai gaw, anhte, chye lu ai, chye ai lam hpe, i, anhte Myen hku nga yang gaw, သိမြင်နိုင်မှု, i, anhte ndai hte seng yang manghkang byin ai. Ndai gaw cognitive dissonance ngu ai, chye taw ai rai ting, anhte lawan n lu galaw ai. Ndai shanhte ni a, ndai myit sawn hpaji sara ni, myit hpaji sara ni e, ndai ni a sawk sagawn ai kaw gaw, ndai hpe e shanhte ni gaw mara hku gaw n tsun ai, rai timung, shi gaw chye ai, rai tim n lu galaw ai, ndai gaw manghkang re ai, dai daram tsun ai. Dai hpang e, koi yen kau mayu ai majaw n galaw ai sha, kanu nga ai. Koi yen kau mayu ai. N dum kau, n dum masu su kau nna ndai hpe koi yen kau ai. N chye masu su kau nna koi yen kau ai. Ndai lam ni gaw kanung ai lam hte bang da ai. Dai rai majaw, ndai gaw, ndai zawn re ai gaw, i, anhte, shi a ga si na nan nga, dai zawn zawn re ai masha hpan law law nga, i, procrastination as avoidance, ndai hpe e koi yen na matu nan nan, shi ndai zawn re nga ai, ngu ai hpe myit hpaji sara ni dai tsun ai. Dai ngu jang, matsun hte tatut sak hkrung na matu lanyen ai, ndai gaw anhte a behavior learning gaw grai gawng kya ai, ngu ai lam re ai. Ndai ma, ndai developmentalist ngu ai bawng ring masa hpe e sawk sagawn nna shachyaw da ai kaw e, nkau ni gaw ndai zawn re gaw lanyen ai. Dai zawn re ai masha hpan mung nga ai. Bai nna, moral psychology kaw bai re yang gaw, arawn alai hte seng nna myit hpaji sawk ai hkan e re yang gaw, n galaw shi ai rai tim, n lu galaw ai rai tim, dai gaw mara re, ngu di tsun ai re. Jahtum, wenyi makam masham lam hta gaw, dai zawn kanung taw, lanyen taw ai nan gaw mara re, ndai lahkawng gaw mara ngu di tsun ai. Tsawra hkungga ai anhte bungli, dai ni anhte chyeju hkum tai nna, chyeju ginlen lu na matu, anhte a madat mara ai makam kaw e asak hkrung na matu, dai ni loi naw kanung ai kun? Dai kanung ai lam gaw myit na zawn, tsep kawp, koi shakut taw ai kun? Shing n rai yang, kalang ta anhte galai shai na matu yak ai re yang, angwi ngwi sha galai shai na kaw, kaja wa loi loi rai nna gaw jat wa sai kun? N jat ai nga jang gaw, dai gaw mara de wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, madat mara ai makam ngu dat ai shaloi, anhte kaji mi i lu sawn shachyaw, bai shingran lu na matu, sakse n lu madun yang, dai gaw madat mara ai makam n nga ai, ngu di masat ai. Dai ni anhte grai i, ngai makam masham nga ai, madat mara makam grai tsaw ai, ngu tsun na, n tsun n lu tsun na, dai gaw sakse madun lu ra ai. Ngai n-gup kaw she dai hku tsun ai ting, kraw kaw n rawng ai yaw, dai baw gaw n mai ai. N-gup kaw, n-gup she ngai gaw amyu myu ngu nna ga mazut ai ni grai tsun ai, rai timung, ngai kata kaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai. Ndai ni hpe bai shachyaw ga, sakse n lu madun ai rai yang, dai gaw madat mara ai makam de sa ai, ngu nna tsun na gaw grai yak ai. Tatut n lawm ai tsawra myit gaw hpa n re ai. Ngai tsawra myit grai kaba ai, ngu ting, tatut n lawm jang gaw, dai gaw hpa n rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni chyawm gaw, i, tsawra ai lam hpe manang hpunau nkau mi zawn zawn, anhte grai rai nna hkrang shala gaw, n lu hkrang shala ai nga chye ai. Rai timung, n hkrang shala ting pyi, kumla gaw pru ra n re kun? Dai re majaw gaw, tatut n lawm ai tsawra myit mung, dai mung hpa n rai nga ai. Kraw kata na n rai yang, karum mayu ai, ngu ma kaman sha re. Dai majaw, makam masham, madat mara ai makam rawng ai gaw, i, ndai lam ni hpe anhte kaji mi shen chyam yu yang, anhte loi asan sha mu lu na hpe kam ai. Kraw kata na n rai yang, grai karum mayu law, matsan shayen law, ya ten hta yak hkak ai ni law law re law, hpyen yen ni mung law law re law, bai wa ai ni mung hkrit tsang ra nga ma ai law. Ya matsan shayen law, nkau mi jam jau nga law, nkau mi hkrit taw law, nkau mi lai grai yawn hkyen hkrum taw nga ma ai law, nkau mi gaw zingri zingrat hkrum taw nga ma ai law, mai sa grai matsan dum ai. Rai timung, ngai gaw hpa n lu karum ai. Kaja wa sha kraw kaw rawng ai rai yang, lama mi gaw karum ra ai. Hpa baw lamang rai. Ngai lu karum ai gaw gara daw rai. Dai lu karum ai daw gaw, kraw kaw na pru nan pru ra ai. Dai re majaw gaw, kraw kata kaw na n re ai rai yang chyawm gaw, hkrang n pru wa ai, madat mara ai makam a asi ma n pru wa na re. Shaloi chyeju ginlen ai hte chyeju hkum ngu gaw, dai ni anhte hte, anhte dai lit hpe n mu gun shi kaw bai du wa chye ai. Dai re majaw, shagut shaja ai lam n nga ai gaw myit mada nga nngai ngu n mai tsun ai. Ngai ma law, tara zawn lau ban tai mayu law, ngai ma law, hpung sara sarama tai mayu law, ngai mung law, tsi sara wun tai mayu law, ngai mung law, ndai hkan e yawng hpe hparan hpareng ai wa tai mayu law. Shakut shaja ai lam hpang ga i, shakut nga ai lam, ndai gaw mai myit mada nga ai. Dai re majaw gaw, myit mada ai, sha shakut taw nga ai yang gaw, naw mai myit mada nga ai. N shakut taw yang gaw, myit mada ai ngu gaw, lachyum n pru nga ai. Shut dum sai law ngu ting, galai shai ai lam n nga yang ma kaman sha re. Karai Kasang e, mara ni hpe dat kau ya rit law, shut sai law, anhte ngai mung hpyi ai sha re i, Karai Kasang e, shut sai law, ndai gaw kyu hpyi ga gaw aloi ali tsun mai ai majaw shalawm kau ai n re ai. Kaja shut dum ai nga yang, galai shai na matu da ting ra hku re. Anhte mara grai lu sana re law, mai sa, she mai tsun law, rai tim, ndai kaw e bai da ting ai hkrun lam hpang ra ai. Dai re shaloi she, shut dum sai ngu ai gaw, galai shai ai lam n nga re yang, dai shut dum ai nga ma kaman sha re. Anhte tsun shalawm ra ai majaw hkan tsun ai sha tai mat na re. Simsa lam n lu ai sak hkrung prat gaw lachyum n pru ai. Dai simsa lam gaw madat mara ai makam ngu ai ntsa kaw she, anhte gaw mai lu ai, ngu ai lam re ai, kadun dawk i. Gai re yang gaw, dai hpa gaw anhte, dai ni Hkristu hta amyu de mungdan hpe gaw gap ga ngu ai Chyum laika mali hpe sha anhte sa na ngu i, a yang dai gaw, ndai kaw langai mi hpe dup dup ngu di naw bai jahkring da ga. Ngut jang, 1 Samuela daw kaba 8 daw kaji 4 de 9 gaw, anhte grai hkaja sai re majaw i, ngai 8, 4 de, 4 kaw na 9 i, lawan ai hku hti dat yu ga. Dai re ai majaw, Israela agyi salang ni yawng zuphpawng nna Samuela hpang de Rama de sa nhtawm, yu u, nang dingla mat nit dai, na a nsha yan mung na a lam n hkan ma ai, dai rai nna, masha amyu dang hta a htung hte maren, anhte hpe up na hkawhkam sharawt ya mi, ngu nna shi hpe hpyi mu ai. Anhte hpe tara dara na matu hkawhkam jaw mi, nga nna hpyi ai lam gaw Samuela n ra wu ai rai nna, Yehowa kaw hpyi san wu ai. Yehowa mung Samuela hpe, amyu masha ni nang hpe tsun matsun madat ya mu, shanhte nang hpe kau ai n rai, ngai shanhte a hkawhkam n tai na hku ngai hpe kau ai she rai ma ai. Ngai shanhte hpe Egutu mung na shaw woi wa ai shani kaw nna, dai ni du hkra ngai hpe kau nna maigan hpara ni hpe jaw jau nga ai akyang hte maren, nang hpe mung di da ndai. Ya, shanhte a ga madat ya mu, rai timung, shadum jahprang nna, shanhte hpe up na hkawhkam wa htunghking madun dan u, ngu ai. Ndai kaw hkawhkam hpyi ai, anhte chye ai. Hkawhkam hpyi ai, kaga amyu ni zawn byin mayu hku hpyi rai. Kaga amyu ni pyi naw, amyu dang hta ni pyi naw hkawhkam lu ai. Dai ni chyeju hkum tai nna chyeju ginlen na lit lu ai ni, dai ni kaga amyu ni hte, kaga amyu ni hte shingdaw nna, gara daw de shingdaw ra na, ndai gara daw de gaw mai bung ai. Gara daw gaw anhte laksan rai nga ai ngu hpe asan sha mu ra ai ngu lachyum re. Ndai gaw hkawhkam hpyi ai ngu sha hti kau dat jang, dai de sha sa mat sai re. Rai timung, ndai kaw hpyi ai masa hpe yu ga. Ndai gaw masha ni pyi lu re majaw, anhte lu ra ai. Masha ni lu ai hkawhkam gaw shinggyim masha hkawhkam rai nna, dai ni anhte hpe up hkang nga ai gaw, ndai Israela amyu masha ni hpe up hkang nga ai gaw, Karai Kasang hkawhkam re ngu ai gara grau a ta? Rai tim, hpyi sai, masha ni pyi lu u gaw. Dai hku ngu tsun yang, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw hkawhkam wa gaw n ra, yaw ningbaw wa gaw n ra ngu tsun mayu n re ai. Anhte chye na na ngu di kam ai law. Ndai gaw, Karai Kasang woi taw nga ai re ai. Rai tim, kaga amyu ni zawn byin yu ai. Kaga amyu ni le, o, kanu kawa na ga grai madat ai, o, la kasha ni, shanhte a makam masham ai hku nga yang i, shanhte gaw, ndai wa law, an kanu yan kawa na ga madat ai, grai myit chyu sharu ai. O, masha ni gaw hka chyu shakap ai, an lahkawng gaw gumhpraw chyu wa hpyi shangun ai, ndai wa law, nta na rai sha zing re ai, grai myit n su ai, dai majaw gaw, le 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 dan di kau saga. Kasha aya kaw na dan di kau ga, shi hpe sali wunli jaw ai kaw nna dan di kau ga, amwi hpyat tsun lut htin ngu na le shi laika kaw lup bang kau jang, ya ten kaw na dai wa de seng ai, an lahkawng gaw hpa sa tsun na lam n nga ai. E, dai chyawm gaw hkrak nga yaw, ngai mung nta gaw myit grai n su nga law, chye ngai mung dan chyawm di yang chyawm hkrak rai nga. Kaja hkrak i? Dai ni anhte a Karai masa hte ndai kaja wa jaw ai ngu i? Manang ni gaw, num wa, la wa, sha lahkawng myit hkrum jang dinghku mai de ai, mai hkrung ran ai, shanhte a makam sa hte anhte makam sa n bung ai. Dai ni hpe anhte ni, anhte bu ni lu dum shachyaw i ngu ai i, ya gaw dai ni anhte gaw jawm myit dai she re, anhte a makau grup yin hte, anhte a jinghku jingyu hte, anhte a nawku hpung, anhte a KBC hpung masha ni yawng hpe shingran nna, dai ni anhte jawm myit dai lam re ai. Manang ni hte bung na, dai ni anhte a Karai masa ni n bung ai. Dinghku de hpang ai nan nan pyi n bung ai gaw, manang ni gaw, ga shadawn, anhte Myen mungdan gaw law dik ai makam masham wuhpung ni nga jang gaw, shanhte a dinghku de ai lam gaw makam masham hte n seng ai. Ndai gaw, masha nga pra sa lam a matu, tinang sharawng jang mai de ai, n kam de law nga yang ma, san sha re n ra ai. လူမှုရေး သက်သက်သာ ဖြစ်ပါသည် she re shanhte na, makam masham hte n seng ai, dai majaw, yawng yawng n de jang mung hka an lu da rung arai wa kadai n hkam la nga le i? E, dai majaw gaw, lu ai hte, lu ai hte hkungran ya mayu, hpaji chye hte hpaji chye hkungran mayu, dai majaw, sinsi bi myin yan ngu ai ga si ni, dai ni anhte madat yang mung grai na pyaw rai nga, rai timung, ndai gara kaw na ga si ni re, anhte ni shingran na re. Dai majaw, de da nna, de dat sai hte rai majaw, shi hte ngai hte myit hkrum jang rai sai re majaw, ndai lahkawng gaw grai shanghkawng kaw mahta sai, mahkra de shanghkawng kaw jahtum jalai mahta sai. Dai majaw, shanghkawng lu wa ai kasha mung, shanghkawng na, shanghkawng madu ai re ai, shanghkawng madu ai re, makam masham ntsa gaw n re. Shi mung la kaja, ngai mung num kaja, dai majaw, kasha ma lu wa nna, ndai kasha mung greng, e, ndai masa she re. Dai majaw, shanghkawng n ra jang, shanghkawng gaw jahtum jalai re majaw, shanghkawng n ra yang, shanghkawng dan di na ahkang mung nga ai. Dai ni anhte ni gaw taw, dai ni anhte a num hte la hkrum nna dinghku de ai ngu na nan gaw, makam masham a majaw sha de ai re ai, makam masham shang wa sai re, Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Dai majaw, ndai kaw e, Karai Kasang ra ai lam hpe anhte gaw bang, dinghku gaw la bang dat ai. Dai majaw, hpung up sara grai n rau ai majaw, a lahkawng hkrai hkungran kau saga i ngu n mai ai. Hpung up sara hkawm chyu hkawm taw di shi n rau gaw, tara rung gaw i nga hka Hkristan dinghku kaning ngu na, n mai lawm sai. Dai re majaw, dai ni anhte gaw, hpang ai kaw na nan Karai masa hte hpang wa ai shaloi, ndai ni hpe mai dan di, n dan di ngu gaw, ndai gaw anhte a Karai masa hte shachyaw ra nga ai. An lahkawng dinghku de sai, shi hpe ngai a madu lu kau nna, ngai hpe shi a madu lu kau ai n rai nga ai. An lahkawng gaw seng dik ai yan rai nna, an lahkawng yan hpe madu ai gaw Karai Kasang she re. Dai re majaw, ngai nye ningrum ningtau hpe gara hku tsun kau ai, gara hku n hkrak ai hku maw lanyet kau ai, gara hku shi hpe ngai galaw kau ai lam gaw, shi kaw n htum ai. Karai Kasang e me yu taw ai re majaw, Karai Kasang a man e ngai jaw i, ngu ai. Karai Kasang a man e ngai shut dai i, ngu ai du hkra sa ai re ai. Dai hte maren, an lahkawng lu wa ai kashu kasha gaw, an lahkawng n madu ai, seng dik htum ai re ai. Madu gaw Karai Kasang she re, yu mu, kashu kasha gaw Yehowa jaw ai sali wunli, Yehowa na she re, jaw da she re ai. Dai re majaw, hkam la ai Karai masa ni nan anhte n bung ai. Dai majaw, manang ni zawn zawn ngu nna, dan di shapyen kau na matu hkan yu sharawng ai baw hpan, mai sharawng i, n mai sharawng i, ndai gaw ya ngai ga shadawn hpe tsun ai sha re. Dai majaw, ya ndai gaw Israela amyu masha ni gaw, hkawhkam hpyi ai, shanhte hpyi dat ai gaw tsun ai, manang ni pyi gaw, kaga ni pyi, kaga amyu dang hta ni pyi lu ai, ngu nna hpyi ai yaw shada lam gaw, dai ni anhte Hkristan ni chyeju hkum tai na ni a matu myit yu shara re. Dai ni anhte a makau grup yin gaw anhte hpe ka-up taw nga ai, anhte a makau grup yin gaw anhte hte n bung taw ai, law law re. Gara gaw anhte hte mai ai ta? Gara gaw anhte n mai ai ta? Ndai masa lam ni nga ai. Hpa majaw, anhte gaw chyeju naw ginlen ra majaw re. Bai nna, manghkang madung n re hpe tang madun ai, ndai masa gaw. Ga shadawn, anhte ni mung myit hkrum na matu rau sha anhte hpe woi hpawng de ai, anhte hpe woi zinlum na, anhte hpe rau sha Karai Kasang hpang de woi sa nna, woi awn na, anhte hpe kadai mung, hpyen ni mung, n yu roi u ga, anhte mung Madu up hkang ai lam hte rai lu na matu, Karai Kasang hpang de woi sa ai, Karai Kasang hpe galoi mung woi manoi ai hkawhkam langai anhte ni mung nga yang, kaja na kun ngu ai yaw shada lam n re ai. Hpa baw yaw shada lam ta? Manghkang madung n re hpe tang madun ai. Samuela hpe tsun ai, na kasha ni gaw nang zawn n re da, tsun yu gaw myit n su ngu ga rai nga. Dai majaw gaw, dai Samuela e, na kasha ni gaw myit n su re ai majaw gaw, anhte gaw hkawhkam nan hte ra ai. Shanhte a manghkang madung tang madun dat ai proposal hpe madat yang, anhte chye sai. Dai majaw, dai ni anhte ni gaw, ndai hpa majaw ndai hku tsun ai, ngai hpa majaw ndai hku galaw ai, ngai hpa majaw ndai hpe sha ai, ngai hpa majaw ndai hpe lu ai, ngai hpa majaw ndai de sa ai, ngai hpa majaw ndai hku kanawn mazum ai, ngu ai masa ndai mahkra gaw, ndai a anhte jaw dat ai reasons ni, anhte jaw dat ai hpa a majaw ngu ai ndai gaw, Karai masa jaw sai i, dai ni Karai Kasang ra ai hku rai sai i, ngu ai ndai hpe anhte gaw shachyaw nna dawdan sa wa na nga yang, dai ni anhte a shawng lam chyeju ginlen ai gaw matut nna rai taw na re, ya mung anhte hku nna chyeju hkum tai let chyeju ginlen ai ni anhte rai nga ga ai, matut nna sa na matu, ta ting na matu re ai. Dai majaw, ndai kaw e manghkang madung n re hte n sa ga. Ndai gaw langai hte langai a asak hkrung lam, langai hte langai a hkam la masa ni n bung ai majaw, tinang a asak hkrung lam na mahkrum madup hte tinang ndai hpe shachyaw dat ai shaloi, ngai kaw nna chyeju ginlen ra ai lit lu majaw, ndai hpe gara hku sa ga law. Shi a ngai tang madun dat ai reason gaw ajet rai u ga, jaw kaja hte Karai masa jaw u ga. Karai Kasang ndai gaw, Samuela gaw myit n pyaw mat ai rai nga, ndai ni ngai hpe gumlang ai, Karai Kasang tsun ai, nang hpe gumlang ai n re, ndai ni le, Egutu kaw na woi pru kaw na nan ngai hpe gumlang ai re, ya nang bai hkrum ai she re, ngut jang, ya zawn byin ai ma nang hpe n re, ngai hpe she re. Hpa majaw, ngai wa mi ting hkawhkam tai nga yang, hkawhkam hpyi ngu gaw nye re ga rai nga. Samuela ma myit kaw hkra rai nga. Chyeju daju tai na wa mung, chyeju ginlen na masha mung, myit kaw hkra. Rai tim, dai ni, anhte mai kaja magam bungli a matu shakut shaja taw nga ai shaloi, dai ni na aten kaw nan anhte tsap taw nga ai shara kaw, dai ni anhte chyeju ginlen u ga, shakut taw nga ai kaw, ndai kaw anhte hpe myit n pyaw ai baw ni nga na re, myit daw na zawn re nga na re, gawng run ai ni nga na re, rai nu ga law, ngu di tawn kau da na zawn re nga na re. Rai tim, Dai ni anhte shang lawm ai lam gaw, anhte kaw na, anhte kaw n htum ai, ngu ai lam re. Ndai gaw Karai Kasang de re ai. Dai re ai majaw gaw, Karai Kasang hpe tsun ai shaloi, Karai Kasang gaw hpa baw tsun ai ta? E, ahkang jaw dat u, ahkang jaw dat u. Rai tim, dai ni hpe hkawhkam lu ai ngu ai a, gara hku bai sa ai ngu ai matsun man naw jaw, tsun mi u, naw sharin shaga ra. Dai ni ndai ni hpyi ai yaw shada lam ni, tang dat ai proposal ni gaw, grai jaw kaja, Karai masa jaw ai lam n re ngu ai hpe naw madi madun shangun dat ai. Tsawra hkungga ai anhte bungli, dai ni anhte sa na matu, madat mara ai makam ngu ai de anhte ni ma sa wa lu na matu, ya sa taw nga ai hpe bai da dingsa na matu, dai ni anhte ndai ni hpe bai sawn shachyaw da ding ga ngu di saw mayu ai hku re. Sorry. Gai, ya anhte law law nau mai shahta sai, Mahte laika nambat 3 na chyum daw rai sai, Mahte daw kaba 7, daw kaji 24 kaw na 27. Ndai hpe n hti sai, anhte chye ai, anhte ndai na la nna hkan galaw ra ai ngu lachyum re. Na la nna hkan galaw, galaw nna ngang kang ai kaw gaw de da ra. Zaibru jang gaw rai yang gaw, shi gaw nbung laru wa jang, nyawp rap rai ma wa na re. Rai tim, ngang ngang hkang hkang rai ra. Shaloi gaw, hpa baw ta, dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai re, teng ai. Dai ni anhte Karai Kasang a ga hpe madat ai, teng ai. Rai yang, anhte a kraw kata kaw, anhte jung da na makam gaw, madat mara hkan nang lu ai makam rai lu na matu gaw, ngang kang ai, ngang ngang kang kang, foundation grai hkrak ai rai ra ai. Foundation hkrak ai, n hkrak ai ngu gaw, gara kaw mahta ga law. Foundation hkrak ai, n hkrak ai gaw, dai ni masha a asak hkrung lam na matu, gara kaw mahta na rai. Shi chyawm, shi nu yan shi wa atsawm sharin dat di mi su nga, shi chyawm sara kaja hte hkrum ai majaw, grai hkrak nga, grai chye wa nga, shi chyawm, shi a makau grup yin wa hkrak ai majaw, shi hkrak nga, ndai ni anhte, hpa baw ta, unavoidable re i, n koi yen lu ai, ndai kaja jaw ai. Rai tim, ndai gaw masha a ntsa kaw e mahta let galaw la lu ai lam ni gaw, ngang ai masa langai ntsa kaw nga ai rai tim, anhte Hkristan ni a matu, sha n-ga mungkan masha yawng a matu, kaja ngang lu na gaw masha kaw n rai nga ai. Kaja ngang lu ai gaw masha hte n dang shingdaw ai Karai Kasang kaw shangang na lam re ai. Dai majaw, yang ga shadawn myit hta yan e dinghku hte de ai hpe tsun dat ai. Dinghku ntsa kaw sha myit yang, shi grai tsawm ai majaw, ngai grai ra ai. Shi mahkawn hkawn yang grai pyaw majaw, ngai grai ra ai. Shi madum dum jang wa yu n law ai majaw, shi hte ngai ra ai. Shi hte ngai yang ngai pyaw na re ngu shadu ai ngu ai. Anhte mahta da ai, anhte npawt da ai dai gaw, ndai masa gaw kaja ngang dit htum kaw rai sai i? Shinggyim masha re ai majaw, anhte ni gaw ya kam ting ni ya hkring n kam wa ai. Maning gaw ngai lamung si grai ra ting, dai ning gaw ngai gaw, mangdung si she grau ra wa chye ai. Masha a myit hte ra sharawng ai lam ni gaw aten hta hkan nna galai shai taw nga ai. Shaloi, kaja wa ngang ai, ngu ai gaw, dai Madu hta shangang da ra ai, Karai Kasang hta shangang da ra ai, ngu ai anhte chye chyalu re. Dai yang she, ngai, nye ningrum ningtau mung, ngai na ntsa kaw, shi tsawra ai majaw, alahkawng dinghku de sai re. Rai ting, nnan dinghku de ai kaw na ya ten du hkra, tsaw chyu tsawra na zawn san ai wa chyu chyu gaw, ngai kaning di dang rai na? N tsawra na zawn zawn re ai, myit n galu na zawn re ai lam ni nga na sha re. Rai timung, ngai hpe n kabai kau da ai, ngu ai. Ndai gaw, shi a madat mara ai makam, dai makam masham gaw founded law, dai ngang taw ai majaw she, o, Karai Kasang, ngai hpe ndai ram tsawra ai rai yang, ngai mung gade naw tsawra ging nga ta, dai kaw she ngang wa ai. Kalang kalang, ngai byin mayu hku nye madu wa hpe byin shangun mayu ai, ngai shi hpe byin shangun mayu hku ngai tsun ai aten ni, galaw ai aten ni nga lai wa. Rai timung, masha gaw n bung ai, n bung ai lahkawng hpe matut da she re ngu. Dai majaw lahkawng rai ting matut langai nga. Shi gaw nang de yawng, ngai gaw nhtang hku yawng, a lahkawng n bung ai yawng hkat jang she nang yu let langai byin ai gaw, dai bung ai hte bai shachya la. Lahkawng yan wa nau bung ai ngu gaw n nga, gara hku langai n byin ai. Dai majaw, ndai kaw e, Karai Kasang gaw ngai hte n bung ai shi nan nan zawn re hpe jaw da ai. Ningrum ningtau sara de anhkawng ma hpa n bung hkat ai. Shi sha ra ai lu sha ngai n ra, ngai n ra ai baw shi yawng ra ai. Shi ra ai baw ngai nau n ra. Nga hpe a madi rai di shadu ra jang, shi gaw hkraw hkraw re ra. Shan jahkraw ni hte shi gaw shat atsawm lu sha yang, ngai gaw dai hkraw ai hte dang ai shat n lu sha. Shi gaw atsawm sha rai nna, Jinghpaw si mai manat shadu da, ka-i da jang, si mai mu ai, ngai gaw dai shana de si mai n mu. Shi ra ai namsi hte mung ngai ra ai n bung ai, hpa n bung ai, rai timung, an lahkawng, dai ni du hkra, grai naw tsawra hkat lu ai, ngu ai gaw, ndai npawt hkridun kaw e, Karai Kasang e me, Karai Kasang hte gaw de da ai hpe anhte shakut di hkan nang ai she rai, an lahkawng atsawm shangang da sai gaw n rai, ya du hkra naw shakut di shangang let, dai Madu ngu ai lapran kaw madep nang ai, dai Madu hpe an lahkawng pu hpun da yang she hkrun lam gaw galoi mung tsawm ai. Dai majaw, ndai gaw, dai ni anhte gara ntsa kaw mahta da ai rai. Dai ni ngai magam gun taw ai gara ntsa kaw ngai hkam la da ai rai. Shing n rai yang gaw, hpung masha ni hpe kalang lang myit htum mayu ai, kalang lang magam gun shada da myit htum mayu ai, rai timung, ngai shang lawm taw nga ai sasana magam bungli gaw gara kaw mahta ai rai, gara kaw npawt ai rai. Oh, anhte hpung masha ni mung, sara ni hpe kalang lang yu n-gun n lu law, sara ni, sara ma ni wa she grau sai law, grai myit htum ai law. Rai tim, dai ni anhte gaw gara kaw mahta ai rai, ngu ai. Ndai gaw anhte a matu gade nga ngai kaw rai na, gade sawp sawp re kaw sha rai na, ngu ai. Ndai gaw i, Madu a ga madat mara hkan sa na, ngu ai. Ndai gaw i, anhte madat mara makam hte rai ra ai, ngu ai. Dai ni anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu na, anhte jawm lata dat ai, sara sarama ni jawm lata da ai, ndai ja chyum ga ni mahkra hpe ginchyum yu ai shaloi ma, madat mara ai makam de sa ai hkrun lam hkrai sha re. Dai na, dai hku re yang chyu sha, anhte hkam la lu na ngu masa re, npawt hkridun ngang ra ai. Dai ni laru gaw grai nga na re, laru ngu gaw gaw, mayak re, grai yak ai, grai yak jang, grai sang mat wa ai. Ndai zawn re ai lam ni, masha hpe tsawra na matu grai yak wa ai lam ni, ndai ni gaw laru re, dai ni ahpawt taw sai, adawt taw sai, masha hpe mara dat ya na grai yak wa ai, ndai ni gaw dai ni anhte laru rai sai, ngu di i. Mahte laika hpe gaw dai hku ngu, dai hku jawm gun la ga, ngu di saw mayu ai law. Rai jang, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 10 gaw, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law, ngu i. Rai jang gaw, lamu mungdan kaw gaw, lamu tang hta gaw myit dik sai, lamu tang kaw nga ai ni gaw Karai Kasang a ga hpe atsawm madat ngut sai, ngu lachyum rai nga. Dai ni anhte dinghta ga kaw naw nga ai ni, ga ntsa kaw nga ai ni, ndai kaw ma Karai Kasang myit dik u ga. Dai ni Karai Kasang a ga hpe hkan nang hkan sa nna chyeju hkum tai na matu re, chyeju ginlen na lit nan lu ai re majaw, chyeju hkum gaw tai na law rai timung, rai sai, n mai ai. Ahkaw ahkang dai hpe jaw da ai, chyeju hkum tai na ahkaw ahkang hpe jaw da ai, chyeju ginlen na lit hkan nang ai. Dai ni anhte mungkan kaw human rights ngu tsun ai, i, rights kai tsun ai. Shaloi, rights ngu, dai ni ma ni rai timung, child rights atsawm la gaw, ya shadaw anhte myu sha hpaji masing ni, ndai nawku hpung mahta hpaji masing ni, anhte sa wa ai shaloi, rights ni hpe grai kaji u na sharin ya sai gaw, sharin ya grai chye ngu, nye ma ni mung, myu sha jawng lung nna, grai kaji kaw na, anu awa hpe wa tsun, wa dara sai. Tsun na ahkang lu ai, ahkaw ahkang re ndai, it's my right. Ngai na ahkaw ahkang re, shinggyim ahkaw ahkang re, rai tim, lai wa sai. Ndai, shanhte ahkaw ahkang hpe gaw grai chye tsun wa sai. Anu wa ni hpe mung grai wa madi madun na grai tsun sai. Rai yang, lai wa sai maning shawng shaning kaw, i, ya, myu sha jawng kaw na sarama ni gaw ngai hpe mungkan ma ni a ahkaw ahkang nhtoi kaw e ngai hpe kachyi bai sa tsun ya na matu saw ai. Shaloi shanhte saw ai gaw hpa baw rawng ai i nga, ma ni da rights gaw grai tsun sai da, rai timung, shanhte ni gaw right chyu gang la na hpang kam galaw ra. E, dai maza naw hta kau dat du na shawng gaw, n kam hta ai, dai hku tsun ai da. Ayi, taw maza hta mi n kam hta, taw hta ra hpe mi n kam hta nga gaw, ngu yang, it's my right. Nye right re, n kam hta ai nga jang, n kam hta ai ngu gwi gwi tsun ai, ndai ngai na ahkaw ahkang re ngu, dai hku hkap la wa ai. Ahkaw ahkang ngu ai gaw, right ngu ai gaw, plus kalang ta rawng ai gaw, right tsun nga yang, kalang ta hkan nang ai gaw, lit re, responsibility lit gaw, kalang ta matut ai she re gaw, ngai gaw asak hkrung na ahkaw ahkang nga ai, ngu ai, shanhte, anhte masha kaw nga i, masha mung asak hkrung na, tinang asak kaw e hkra wa na zawn rai yang pyi, defense mai galaw ai gaw, tara hkan e i, re shaloi, asak hkrung na ahkang lu ai hte maren, ngai asak hkrung hkra galaw na lit ma kalang ta hkan nang ai. Gara hku byin yang ngai asak sum wa chye ai, gara hku byin yang ngai hkumhkrang gawng kya wa chye ai, gara hku ngai kaw e asak si wa na zawn re ai ni wa jang, ngai gara hku galaw ra ai ngu lit gaw kalang ta hkan nang ai. Ngai asak hkrung na lit nga re yaw, ngai hpe hkumhkra mu re lu, ngai asak hkrung na lit nga re yaw, ngu ai dai hku sha n re ai. Right plus responsibility gaw kalang ta hkan nang ai she re ai. Dai re majaw, ngai gaw dai jawng kaw na ma ni hpe tsun dan ai. Hpa baw i, anhte ni ahkaw ahkang hpring hkra la ga, ngu. Dai ni anhte ma ni hpe ma kadai hkum sa yu kaji, shanhte grai na ra ai. Ahkaw ahkang hpe hpring hkra la, n kam galaw ngu yang, n kam galaw tsun, nga shanhte re nga di ngai hpe grai madi shadaw. Galaw nga tsun ting, n kam ai jang, n kam ai ngu tsun, shanhte re ai da. Galaw na ngu, tinang galaw na ngu myit da hpe, hkum galaw nga tsun jang, galaw, tinang na ahkaw ahkang re nga, re nga, grai madi shadaw. Shanhte na madi shadaw lam mahkra lu ngut dai shaloi ngai tsun ai. Tinang na gawk kaw re, maza taw taw nga, ndai maza hpe sa hta kau na she ngu yang wa, he, maza hkum hta nga taw ga nga tsun jang, kachyi pyi hkum madat ya, ndai anhte na ahkaw ahkang re, nye tsang gawk kaw na maza hpe ngai hta ai she re, nang ngai hpe hkum hta ngu tsun na ahkang nga, ndai gaw nye ahkaw ahkang hte kalang ta matut taw nga ai lit she re, ngai nang hpe madat lu ai ngu hta shapyen kau. Nam dum sai hka n rawng ai, ja bang shapyen kau. He, anhte she hka ja na lit nga re wa, hka ja htim le anhte wuhpung ni she ja ra wa nang ja kau. E, sorry yaw, ngai ja kau sai, ja kau. Hkum sa di, ndai gaw kalang ta ngai na ahkaw ahkang re, hkum sa kashun. Sara sara num ni hpe karum ya na, ngai kam di karum ai. N hkum tsun, karum na sha re. Ndai zawn re ai tinang a ahkaw ahkang de lit hpe shanhte hpe kapyawn di, shawng e ngai hpe gaw grai madi shadaw re, hpang kalang hkan gaw, nau gaw madi shadaw ting, grai mau di, grai bai yu taw. Dai ni anhte ahkaw ahkang ngu ai shaloi lit hte kalang ta kapyawn ai she re. Ahkaw ahkang sha laksan n nga ai, dai majaw ndai gaw, dinghta ga kaw e Karai Kasang a myit dik ai lam nga na matu, dai ni anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu re, kalang ta anhte gaw lit hte hpyawn re, hpawn re, kapyawn nang taw she re. Ngai Karai Kasang na kasha re yaw, kaji kajaw n re lu, ndai gaw kaja wa kaji kajaw n re lu, grai kaba ai ahkang aya lu ai re, hkinjawng tai lu ai, o, grai kaba ai ahkang aya lu re. Dai grai kaba ai ahkang aya lu ai kata gaw, dai ni chyeju ginlen na matu kalang ta, ndai ahkaw ahkang kata gaw lit kalang ta hkan nang wa re ai. Ngai hpungkam gun re, ngai jawng sara ma re. Dai majaw, jawng sara ma re majaw, ngai gaw jawng sara num langai mi hku nna ahkaw ahkang, ahkang aya lu ai masa langai kaw lu ai. Dai hte maren, ngai jawng sara re majaw, jawng ma ni ngai sharin dan nna ginlen dan ai gaw, Karai Kasang ra ai hku hpe shanhte chye mat wa ra ai, dai lit grai kaba wa ai. Lahkawng gaw, dai jawng ma ni gaw, ndai mungga hte rau chye hpaw hpyan sa wa chye na, shi asak hkrung lam gaw shachyaw la lu na matu, ngai gaw lit grai kaba wa ai. Masha, nye hkum ngai hpe ngai shakut di lit la na pyi grai kaba n re ni? Ndai ni hpe du hkra bai lit la na ngu gaw, grai n dep n hkap re ai, lit kaba re ai. Dai majaw, ahkaw ahkang langai mi lu dat ai hte kalang ta hkan nang wa lit gaw, grau kaba wa re ai. Dai majaw, ndai gaw mungkan ga gaw mung Karai Kasang a myit dik ai lam tai na matu langai, madat mara ai makam hpe dinghta ga gaw dai ni anhte grai kapyawn nang shangun ra nga ai. Ngut jang lahkawng, dinghta ga gaw e Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe madun dan na, mahkri jashawn ya na matu kadai rai? Anhte chye ai. Masum gaw, ndai Karai Kasang ra sharawng ai, tara rap ra ai, tsawra ai, hkam sharang ai, myit galu ai, shagrit shanyem ai, daw jau ai mahkra hpe ndai dinghta ga gaw sa wa ra ai, ngu ai. Ndai lam ni gaw Karai Kasang a myit du myit dik ai lam, dai ni sumsing mungdan gaw myit du myit dik ngut sai, dai ni anhte dinghta ga gaw bai myit dik na lam ra nga ai. Rai yang, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 15 ndai jahtum na chyum daw rai sai. Ndai gaw, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba wa na ngu ai ja chyum ga re. Ndai anhte ni a yawng KBC hpung masha ni yawng alut mung lu ra hte maren lu mung lu taw ai chyum daw rai sai. Ndai gaw kasa Pawlu gaw hpa majaw ndai hpe tsun ai. Masu magaw sharin achyin ai hpang de aloi sha hte hkan nang mat wa ai ma zawn re ai hpung masha grai law wa ai. Ndai tengman ai masa n re sha, masu magaw nna ahkyawm ashawp shawp nga nna hkyawm nna, dai gaw shang tsim shang mat ai law law re ai. Ndai tsun mayu ai gaw, ndai zawn re ai gaw, ma ni she re gaw, ma hpe e, tinang gaw ashawp ngu na mai tsun ai. Nang gaw lama mi gan galaw la mayu ai, shi ndai hpe mu taw re majaw, shi jum yang ga mat na tsang ai majaw, ngai gaw shi hpe ndai hta kau mayu, rai timung hta dat jang shi mu taw ai majaw, shi jum mayu na, n lu jum yang shi hkrap na, dai re majaw ngai gaw, ayi, htaw ra hpun kaw wa, u lahkawng wa, shaga hkat taw nga le ngu hte ma dai gaw, htaw de yu mat sai shaloi, ndai atsawm sha la nna pyi mai lu ai. Nang de tawn kau, ma bai yu yang n nga sai, yawng masan sa. Ndai zawn re, hpa sha rai ting masu sha dat nna tim, bungli gaw byin mat na, dai gaw asham nga di shang lawm mat wa, ndai gaw ma daw re. Dai majaw, ya jahkring re yang, anhte makam masham gaw ma daw naw rai ai ni hpe hpa baw ngu de, anhte dai de wa hpung dim na re i. Dai tengman ai lam hpe shagrit shanyem let, amnu sha chyeju madi madun chye ai lam ni gaw shing dai ni hte wa shingdaw da, tsun mayu gaw i, anhte mai kaja lam re, Karai Kasang ra ai lam re, rai timung, dai gaw amnu sha dai gaw chye jum ra ai. Amnu sha chye jum ai ngu ai gaw, grai jaw ai tsun kau nna, grai jaw ai ndai hpe gara masa hku anhte jawm galaw ai. Dai ni, Karai Kasang anhte hpe hpan da ai, anhte shut hpyit ai, Karai Kasang gara hku bai hpang sai, mi npawt gaw anhte jahta sai. Dai ngut ai hpang gara hku ginlen sai, anhte jahta sai. Ngut jang, Karai Kasang gaw shi tsun da ai ga hpe, bai, aw, n re law, ngai majoi tsun ai she re ngu tsun na matu, shi masu na matu, shi masha n re ngu mung, Chyum laika gaw tsun da chyalu re. Ya matut nna galaw sa wa na matu, Karai Kasang gaw anhte ni hpe gara hku yaw ai ngu mung nga chyalu re. Dai re majaw gaw, ndai kaw anhte sa shaloi, magam bungli hpe anhte hkrai sha n re ai, Karai Kasang hte rau re. Dai re majaw gaw, ndai gaw Karai Kasang bungli galaw hkan nang ra ai, ngai dang di ai daram hpe ngai galaw ma wa na re ai, ngai shakut na re, nye lit re, nga mai daw Karai Kasang lajang ma wa na re ai, amanu sha ndai bai ngut kre wa na re. Ndai gaw tinang bai shachyaw la ga, tsawra myit hte tengman ai ga ngu hkam la masa, ya kalang kalang tsawra myit hte tengman ai ga ngu tsun ai le, tsawra myit nau tsun ai majaw, anhte ni gaw law, kalang lang bai myit yu ra sai nga, ngai hpe shala di mung, kaja ja ma shing sa tsun ai professor ni nga ai, hpa baw tsun ai i nga. Ndai anhte Hkristan ma ni hpe da hpung jawng kaw nna sharin dat ai shaloi, tsawra ra ai, mara dat ra ai, nau sharin ai majaw da, dai ni hpyen ni hpe n mai tsawra ngu yang mung, bai tsawra si bang wa wa re, ndai nau n jaw da, dai majaw, ndai tsawra ai nau hkum, let sen gaw nau hkum bang mu nga le. Dai sara kaba hte jahta shaloi ngai mung bai jahta ai i, tsawra ai n jet di she re, tsawra ai tang n du di she re, tsawra ai ngu gaw grai tsaw dik ai rai nna, Karai Kasang gaw shi nan di tsawra myit rai, tsawra ai n chye jang gaw, shi hpe pyi n chye ai ngu tsun ai n re ni? Grai tsaw re, anhte tang n du di she re. Grai tang du di, Karai Kasang hpe grai tsawra jang, Karai Kasang tsun ai mahkra hte kam nna hkan galaw wa gaw, Karai Kasang hpa tsun ai, tengman ai tara rap ra hpe ra ai, Karai Kasang hpe majoi she tsawra jang, ndai n tara ai zawn re jang, kachyi pyi n hkam sharang lu ai, dai de sa share. Dai majaw, ma ni hpe tsawra tara sharin shangap kau na shakya kau n re. Ndai hkam la ai lam, sharin ai lam, atsawm tang n du yang chyawm mai byin ai. Dai majaw, dai ni tsawra myit hte tengman ai ga hpe ngu ai shaloi, dai ni anhte a policy ni, doctrines ni, anhte a makam, beliefs ni, ndai ni hpe shayawm kau ai lam mung n nga ai. Madu Yesu a san seng chyoi pra ai lam hte Karai Kasang a tengman ai lam hpe kaga ni hkrit kaya ai lam myit htum myit kaji ai de n re sha, gaw gap karum dat ya lu ai rai ra ai. Dai ni ngai hte hkrum dat ai majaw, dai ni ngai na manut dingsawt a majaw, dai ni ngai tsun shaga dat ai majaw, dai ni ngai a lu ai sha ai hte asak hkrung lam a majaw, kaning re ai ginlen da nna, shi matu gaw gap shara tai lu na matu loi sha pyi karum dat ai rai sani, ngu ai. Ndai masa re ai, dai ni Ehpesu 4:15 hpe. Rai yang, dai ni Hkristu ngu ai kaw anhte kaba rawt wa ra ai. Hkristu ngu ai shaloi, dai, ndai, the nature of power, power hpe ahkang aya, ndai hpe kachyi mi jahta mayu ai. Ahkang aya gaw mungkan a myi sha hku yu dat ai shaloi, shi na lachyum gaw might, atsam hpring ai i, atsam rawng ai ni, ahkang aya lu ai ngu jang gaw, atsam rawng ai ni gaw ahkang aya lu law, ngu jang, up hkang lu ai ni gaw ahkang aya lu ai ni, power lu ai ni rai ma ai. Ndai gaw domination, atsawm up hkang lu ai ni gaw, dai ni ahkang aya power gai lu ai, anhte nau n sang lang ra ndai, kaja wa ne hkrum hkra lam ni law law nga ai. Ndai ni gaw up sha ai re majaw ahkang aya, ndai re ahkang aya ngu gaw, power ngu coercion. Tinang tsun dat jang, anu i larau ladau rai na, jaji kyin nna, n byin byin hkra hkan galaw ya hkrum ai. Dai zawn re ai ni gaw power lu ai ngu di, dai ni anhte yawng hkap la da lu ai. Rai yang, Chyum laika kaw na, grau nna ga shaka nnan de tsun ai power hpe yu yu ga. Madu Yesu bai define galaw, Madu Yesu bai matsun madun dat ai power hpa baw ta, langai, receptiveness ngu re ai. Dai ni n-gun atsam hpring ra, anhte gaw Hkristu hta rai sai gaw, rai yang Hkristu hta anhte n-gun atsam gaw hpa ta? Madu Yesu gaw gara kaw n-gun atsam la a ta? Gara kaw ahkang aya hte, gara kaw atsam hpring nna, gara kaw Yesu tsun dat jang, jaji kyin kyin rai di galaw ya, gara re ta? Power ngu ai Chyum laika masa gaw, receptiveness ngu, hkap la lu ai lam re. Dai, ndai hpe shawng chyi mi madun kau dat na, lahkawng gaw obedience to God, madat mara ai lam re, Karai Kasang hpe madat mara, sorry, madat mara lam re, ngut jang langai gaw, htingbu ni hpe tinang daw jau ai, kaga ni hpe daw jau lam re. Gai, Madu Yesu, dai ni anhte gaw galu kaba wa na wa Hkristu hta rai taw ai. Dai majaw Hkristu gaw kaning re kaw ma, kaning re power hte anhte sa na? Yawhan laika daw kaba 4 kaw wa hti jang yawng mu lu ai. Ndai gaw, hka htung gaw Samari num hte Yesu hkrum ai lam re. Samari ngu ai ni hpe gaw, Yuda amyu, Yesu gaw Yuda amyu. Yuda ni gaw Samari ni hpe grai yu kaji ai, grai n yu ra ai, shanhte ni gaw sai kayau mat ai amyu ni re, kaga amyu de la hkat mat ai majaw, dai majaw Yuda amyu n jet sai, dai ni la ngut ai arung arai n kam lang sai, shanhte n ra ai. Re shaloi ya ndai gaw Yesu gaw Samari num kaw hka sa hpyi lu ai. Dai shaloi Samari num tsun ai, hka htung grai sung ai gaw, ya nang hka ja na hpa mung n lawm ai wa, ngai hpe ntsin jaw lu rit. Samari num gaw mau ai, shanhte zawn re ai kaw na ntsin hpyi lu ai gara Yuda n nga, jaw yang pa naw kadai n la lu ai. Rai timung, Yesu ntsin hpyi lu ai. Shaloi Yesu bai shi naw mau taw nga yang, Yesu tsun ai, "Nang ja ai hka gaw lu ngut jang bai hpang gara na re, ngai jaw ai hka chyawm gaw, asak hka pawk chyawm gaw, bai n hpang gara sai," nga tsun ai. Dai shaloi Samari num gaw chye mayu si bang wa, ka dai hku nga yang, nang ngai pyi gaw ndai hka htung de sa chyu sa ra taw nga, ngut jang, hka chyu sa ja ra taw nga, ndai bungli kaw na pyi naw lu hkring na she rai nga, dai majaw gaw, dai bai n hpang gara a baw, dai chyawm gaw jaw rit law ngai hpe, nga di shi Yesu kaw hpyi re. Shaloi Yesu hpa tsun ai, "Na madu wa hpe naw wa shaga la su. Ndai mahtai rai n jaw shi yang, Yesu gaw, na madu wa hpe naw wa shaga la su. Shi tsun ai, ngai la n lu gaw," nga. Dai shaloi Yesu tsun ai, "Nang tsun ai teng ai, nang la n lu ai. Rai timung, nang la manga de nga sha ga ngut sai," dai hku bai tsun ai. Dai shaloi shi kajawng sai. Ya shi na lam hpe wa mahkra chye ai. Rai timung, ya ngai shan lahkawng kajawng hkat ai lam hpe n tsun sana re, ndai gaw hpa baw ta? Dai ni Madu Yesu gaw ndai Samari num hpe hkrum di tsun dat ai shaloi, Yesu gaw tau hkrau di chye sai, shi la manga lu ngut sai ma chye. Ngut jang, ndai gaw sa shaga shaloi, "E law, ngai chye law, nang Samari num re ngai chye, rai timung, jaw dat yu," ngu nna shi n hpyi ai. Ngut jang, "Nang la manga lu ngut chyalu re, nang wa n lu zawn zawn bai galawm su ngu, ngai chye," ngu di, chye ai hku na Madu Yesu n shang ai, gara hku shang ai rai, hkap la hku shang ai re ai. Nang la manga lu ngut ting n ra, ngai chye chyalu she re, hpa n ra, ya shawng hkap la masha hpe, shawng hkap la ngut ai hpang, Madu Yesu gaw ndai hpe jaw ai masa de bai matut nna sa mat wa re ai, mungga ntsin bai tsun mat wa re ai. Ya ndai hpe kata lam n shang sai, Yawhan daw kaba 8 daw kaji 7 gaw, ndai gaw Madu Yesu gaw, shawa num, Yuda ni a htung tara kaw nan shawa num galaw sha yang, nlung hte kabai sat kau ra ai. Dai majaw, shawa num hpe e manang ni nlung hte kabai sat kau na matu hkyen ai shaloi, Yesu gaw, mara n lu ai ni shawng kabai u, nga loi yawng wa mat ai. Dai shaloi shi hpe, kadai n kabai i, san ai. Ndai kaw e, receptiveness ngu ai, hkap la lu ai masa, anhte myit dum na re. Nang mung htung tara kaw nan n mai ai nga nga yang wa, hpa baw re, nam e shawa num galaw sha hkawm ai ma, nang nan nan hpyi sha ai rai nga le, ngu tsun dat yang, n loi ai ni? Rai timung, Madu Yesu dai hte n sa ai. Dai ni anhte Hkristu hta amyu mungdan gaw gap na ngu shaloi, Hkristu gara hku sa ai, ngu ai, dai re. Nambat langai shawng hkap la ga, kadai hte nta kata kaw rai tim, shinggan kaw rai tim, tinang nga ai shara kaw e, kadai hpa tsun ai rai tim, shawng hkap la ga, shi a myit manaw ngai hte bung yang she bung na, shi a shingran ngai hte bung yang she bung na, shi a sawn shachyaw ai lam ngai hte bung yang she bung na, rai tim, shi hte hta na re majaw, shi hkawn ai madang kaw na sa ra n re ni? Dai re majaw gaw, ngai rai n chye shi ai, ngai n dep ai mung mai byin nga ai. Dai re majaw, shawng hkap la ga. Shawng hkap la ai shaloi, dai ni anhte a nga pra sa ai shinggyim nau na shada nga pra sa ai hkrun lam gaw, grau nna amyu mungdan gaw gap na matu n-gun tai wa na ngu hpe mu mada lu ai i. Kawa Karai Kasang a ga gade madat dai ma? Madu Yesu Getsemane sun kaw grai gawng rawn let kyu hpyi ai i. Wa e, ndai gawm ngai hta na shalai lu yang, shalai kau ya rit. Dai ni anhte ma Yesu ga hpang hkan ai re majaw, Yesu gaw shi ra ai hpe hpyi ai majaw, dai ni anhte ma anhte ra ai hpe hpyi ai. Madu e, ya ngai jawng nung taw nga sampoi yaw, awng dang shangun rit. Madu e, ya ngai hpaga ga yaw, awng dang shangun rit. Ya le, o, nta wang chyen mi ba dut di galaw rit yaw, n mai sum ai re lu yaw, Karai Kasang e, hkum di lu, ndai lang gaw hkum di lu, awng shangun lu, ya tsawmra dut kau na ngai arang gai galaw di ja maw de rai sai re yaw, Madu e, ndai gaw yaw, n mai yaw, Yesu hpe mahtang hkan tsang taw nga, kaja gaw Yesu mahtang anhte hpe tsang di jaw na wa she re. Yesu pyi gaw ra ai hpe hpyi majaw, dai ni anhte ma ra ai hpe hpyi re. Ra ai hpe hpyi nna, ra ai hpe sha myit mada nga yang chyawm gaw, Hkristu hta n rai sai. Yesu Hkristu gaw hpa baw ta? Ra ai hpe hpyi ngu yang, shi hpa baw tsun ai? Rai tim, ngai ra ai hku n rai, nang wa ra ai hku rai u ga, yu dai naw lawm ai gaw. Dai majaw, dai ni anhte gaw ra ai hpe hpyi da na, Hpyi nna Karai Kasang jaw ai hpe la na dai she re ai. Ngai ra ai hpe hpyi nna, ngai ra ai hku sha byin nga gaw, dai Hkristu hta n mai ngut sai gaw, dai ni anhte grai hti sai, Hkristu hta amyu mungdan kaw na, dai tsawra myit hte tengman ai lam, dai tengman ai ga hpe tsun nna, Hkristu hta yu kaba rawt nna, dai Hkristu hta chyu re gaw, tinang hkum hpe madu ai ngu ai hte, Karai Kasang she madu ai ngu ai, shai ai. Tinang hkum, tinang up hkang ai ngu hte, kaga wa a matu madat mara ai ngu ai gaw, grai shai ai opposite re. Tinang hkum hpe madung dat ai ngu hte, tinang hkum hpe nyet kau ai ngu gaw, grai shai ai. Anhte lata la ga, dai ni chyeju hkum tai na hte chyeju ginlen na Hkristan ni, Hkristu hpang hkan ai Hkristan ni, lata la ga. Ndai gaw maya rai mat nga, mayak, jam jau lam ni hpe koi shakut ai hte, mayak law law kata gaw gwi gwi asak hkrung di, Hkristu hte tawt lai na ngu ai, ndai ni gaw grai shai ai lam re ai i. Dai majaw, ya, anhte ni a Hkristan sak hkrung lam hpe e, hpungtang hpaji sara ni law law ma mu jut amyu myu nga ai, ngai nkau mi hpe sha tsun na re. Ya, Albert Einstein gaw, Yesu Hkristu a arawn alai lai kyang ni hte seng nna sharin ya ai lam ni yawng ra ai, shi hkungga ai. Hkristan makam htunghking hpe manat da ai wa chyawm gaw shi n re. Rai tim, tsawra tara shagrit shanyem ai hte daw jau ai lam hpe matsun let galaw mat wa hpe chyawm shi grai manu shadan ai. Ndai gaw Hkristan asak hkrung lam, Hkristu hta ngu ai dai kaw asak hkrung wa jang, ndai hpe, dai ni anhte yawng chye na re, hpungtang ngu gaw sakse, hpungtang sara ni gaw sakse nga jang she kam ai gaw, sakse n nga n kam ai. Karai Kasang shi hkrai nga, grau na pru wa, shi hkrai law, n re, gara kaw na du wa law, Karai Kasang. Karai Kasang gara kaw na du wa re chye jang gaw, shi gaw Karai Kasang n rai sai gaw e, dai yaw. Dai jang gaw, hpungtang ni na matu gaw sakse n lum dun na, ndai nau n kam kam ai. Dai majaw, tawng marang mi Hkristan mungdan tai wa ai tawng marang mi gaw, hpungtang hpaji chye ai sara ni law law sat hkrum ai n re ni? Rai tim, dai ni na Hkristan a lam hpe hkaja let, hkaja let, hpungtang sara ni gaw Karai Kasang a lam hpe grau grau mu nna, hkam sha ai lam ni hte mu mada lam ni grai shai mat wa sai. Dai ni gaw hpungtang a majaw, mauhpa garai hpe grau nna shakawn ging ai zawn, mauhpa garai a lam hpe hpungtang sara ni chye na nna, sawk sagawn manu mat ai law law nga ai aten aprat rai sai. Richard Dawkins gaw hpa tsun, hpungtang sara sha re ai, i, masha a aprat hte akyang lailen gaw, ninggam hte ninggam galai shai let galu kaba wa ai re, makam masham hte n re, ndai wa gaw, ndai scientist shi tsun mayu gaw, shi gaw evolutionist re, shi gaw myen hku tsun yang ဆင့်ကဲ ဖြစ်စဉ်, dai hpe hkap la. Dai majaw, akyang lailen gaw ninggam hte ninggam galai shai di galu kaba wa she re gaw, dai wa gaw makam masham a majaw ngu gaw n mai tsun ai gaw e. Dai majaw, makam masham a majaw, anhte Hkristu hpang hkan ai majaw law, Hkristu ra ai asak hkrung lam law, Karai Kasang hpe madat mara asak hkrung lam law ngu, dai na majaw n re ngu ai hpe, ndai hpungtang gaw tsun ai re ai i. Gai, ndai Johannes Kepler gaw mungkan hpe hkaja taw nga ai ten, Karai Kasang a myit mang ai lam ni hpe hkan myit sumru taw ai. Shi gaw grai ram ai hpungtang hpaji sara re, shi a hpungtang hpaji hte shi sawk hkaja taw ai shaloi, ndai gaw Karai Kasang a myit mang lam hpe ngai hkan sawk nga ai ngu, dai hku she hkam sha ai. Ndai Hkristan hpungtang hpaji sara ni, dai shaloi ya gaw grai mahkri shawn lu wa ai lam ni nga ai i. Dai hte maren, Gregor Mendel, hpungtang hpaji, ndai ni gaw grai mying kaba ni re i, jang gaw, hpung magam gun ma re ai, shi gaw, nye a makam masham hte hpungtang sawk sagawn ai lam gaw arau sha mahkri shawn ai, ngu tsun ai. Isaac Newton, anhte chye ai. Sumsing lamu hte ginding aga nga yawng dang hta hpe Karai Kasang hpan da ai re ai da, shi gaw dai hku kam ai. Rai timung, hpungtang hpaji hte sawk tam ai lam gaw, hpan da ai Madu a nyan atsam marai hpe bai sawk shapraw ya lu ai re ai, i dai hku. Ya ngai ginchyum kau sa na, hpungtang hpaji sara ni a mujut ginchyum na dai loi, makam masham hte hpungtang hpaji gaw langai hte langai akyu jaw ai, harmony byin ai ngu di hkap la ai masa grai nga wa sai majaw, Hkristan ni a asak hkrung lam, Hkristan ni a makam ni mung, ndai gaw hpungtang hte kapyawn sai ngu hpe hkap la ai hpungtang nga ai. Hkristan sharin achyin lam ni gaw shinggyim nga pra lam a matu arawn alai hte akyang hpe tang madun taw, respectful ethics re ai ngu hpe, dai ni scientist ni law law hkap la ai. Shinggyim nga pra lam a matu makam masham nan wa gaw n ra ai. Dai majaw, dai ni ndai hku hkap la ai hpungtang hpaji sara ni ma grai nga ai, grai nga ai shaloi, ndai masa kaw hkan, shanhte a hpungtang hpaji hpe hkan hka ja shaloi, n-gun lu ni grai nga ai. Dai majaw, mungkan shinggyim masha ni gaw e, kaja wa sha makam masham gaw hpa n ra ai ngu nna, makam masham n nga ai ni hku asak hkrung na matu ma grai mai nga ai. Ya, Hebre 5:12, kaning rai nme law, aten hpe tau yu yang gaw, nanhte sara tai ram manit dai, rai timung, Karai Kasang a mungga hta na a shawng na ga kanu hpe pyi, marai langai ngai e nanhte hpe naw sharin ya ra ai ni rai nga myit dai rai nna, ja ai shahpa hpe n tam n ram ai ni, chyu sha naw lu ra ai ni tai wa manit dai. Tsawra hkungga anhte bun ni, dai ni anhte chyeju madu tai nna, chyeju ginlan na lit wa kalang ta rawng wa shaloi, ma zawn ndai hpa sha naw sha taw ai makam hte gaw n byin sai. Ya byin nga ai i ngu hpe tsun ai n re ai, dai ni anhte grai shakut taw sai. Ya hpa baw re ta? Ngai grai kyu hpyi ai, Karai Kasang jaw ai chyeju grai shakawn kau sai. Ya, nanhte ni wa rit, nanhte ni gumhpraw n bang ra ai, nanhte sa wa rit, nanhte hpe mungga ma sharin ya na, kum lusha ma naw jaw na, nang sangke de sa i sau gai yak taw nga sau naw bang dat ya na, kai myit pyaw, dai kaw re yang, grai chyeju lu ai zawn hkam sha, nawku jawng de sa wa nna, jang sa wa rit law nga di, akaw alaw shara ni wa madun jang, myit pyaw, shaloi ngai wa she makam grai rawng ai zawn zawn nga hkam sha, nawku jawng langai kaw sa, dai kaw dung taw nga ai, parim bawng makau kaw ang ai, jan shingte wa, shaloi nye myit gaw, ngai dai kaw rawt tsap nna jan shingte ai dai hpe, parim bawng hpe, i, hkuwawt hpe wa pat kau na nga shaloi, manang ni yawng mungga madat taw ai, dingbai dingna byin na, ngai sharang di du nga yang, hpungtau langai gaw, shinggan maga hku na, ye hta masha pyi mu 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 re hku, dai hkuwawt hpe wa pat kau ya shaloi, anhte grai nga pyaw. Shaloi ngai gaw, wenyi n-gun atsam mung grai lu ai zawn nga hkam sha na. Rai tim, ndai gaw, ngai ra ai hpe jahpring ya ai shaloi, ndai ngai nga pyaw ai shaloi, ngai comfort byin ai shaloi, lu ai, rawt wa ai makam ndai gaw, gade kam ai makam nga ting, hpa sha makam re. Tsawra hkungga anhte bun ni, hpa sha ai ma a makam kaw na jat wa saga. Matut jat ga, ngai gaw hpa mi rai tam tim, ngai hpe tau ting n tau ting, ngai na arang hte ngai sa nna ngai bungli sa galaw, mungkan mi hku rai yang hpa n nga mat ai zawn zawn rai tim, ngai gaw kadai na matu rai? Ngai gaw chyeju hkum wa arai nna, chyeju wa ginlen ai lit wa lu ai re majaw, kadai n tau ting ngai sa na re. Gara kaw ngai atsam shajat la nna, gara hku arang bang shakut nna sa na re ngu ai, ndai makam de chya sa wa ga. Ngai hpyi yang, i, ngai tsun ga na re, ngai awa mung hpungtau re, awa gaw buga bunga ningbaw mung tai ai, hpungtau baw ningbaw, grai KBC ginwang kan komiti ni tai, shi grai machyi shaloi yawng kyu hpyi ai, ngai ma grai kyu hpyi ai. Grai kamsham let hpyi ai majaw, kaja wa sha awa mai na shadu ai. Rai ting, awa wa, ka-ang wa, o, Karai Kasang gaw ka-ang ai shaloi she bai shalawt dat na rai sam ai. Hpa majaw ngai grai kamsham dum ai gaw, ngai grai kamsham ai, ndai ram kamsham di hpyi majaw, Karai Kasang gaw n shaman ai n lu nga ai, masha law law hpyi ya taw nga ai, n shaman ai n lu nga ai, teng sha hkrung na ngu shadu, rai ting, awa nsa hti mat ai. Hkrap pyi n hkrap ya, hpa majaw nsa hti ngut jang hkrung rawt wa na shadu ai. Karai Kasang gaw teng sha shaman ya na tai hku shadu, grai kamsham ai majaw la, rai timung, kaja wa lup kaw lup ngut sai. Sumla kaw yu yang she hpang shadum du hkra ngai gaw lup kaw rawng tawng, tsap nan taw nga mawdaw wa mating. Hpa majaw lup kaw na pru wa na naw la nga gaw, ngai grai kamsham ai shadu ai, rai ting, kaja wa sha, ndai ni hpe, dai ni garai masa jaw jaw, chyum masa de bai yu shaloi, nye makam gaw hpa pyi n re, ntsin hte re, grai bung san ai, hpa bung san ntsin sha re ai makam sham re, ngai myit dai hku ngai tsun ai, ngai ra ai hku shabyin shangun ai, ngai byin wa na shadu ai, nye makam, ngai na makam masham gaw, madat mara kam ai makam masham kaw e hpa ntsin sha naw re, tsawra hkungga anhte bun ni, ma n rai sa, hpa sha kaw na, anhte a makam masham hpe shatsawm wa saga. Hebre 5:14, ja ai sha pa chyawm gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu hkra, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai hte shakung jahpan chye nna hkum tsup wa ga. Dai re ai majaw, dai ni anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na re. Tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte galu kaba wa na re. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte kalang kalang e, jahtum lahkawng ram sha madun sai e, anhte ni tsun ai e, myit n hkrum ai, myit n hkrum ai. Dai ni anhte sa na garai masa gaw, Karai Kasang kaw na lu ai hpaji re, Karai Kasang kaw na lu ai hpaji gaw byeng ya re. Dai majaw, ya ndai gaw information shiga langai mi mu dat ai shaloi, shiga ni lu wa, shiga shi tsun ngai tsun, dai shiga langai kaw sha, dai kahtawk langai kaw sha, anhte ni gaw htai lai taw yang, dai information lu ai shiga kaw sha kri nang taw ai. N re, anhte gaw knowledge hte garan ginhka, gara gaw gara de, gara gaw gara de, machye machyang hte naw garan ginhka ra, mungkan a hpaji masa, hkawn hkrang masa, hparat masa ni hte naw garan ginhka ra, rai timung, jahtum ai asan rai ra, ndai magam bungli gaw, Karai Kasang ra ai lam re i, Karai Kasang n ra ai lam re i, wisdom hte, bawnu nyan kraw dung hpaji byeng ya hte garan kau ra, dai shaloi, anhte kalang kalang information gaw wa jahta ai hpe myit n hkrum ai shadu ai. N re ai, ngai kalang kalang Facebook yu shaloi, myit n hkrum ai law, anhte Jinghpaw ni myit n hkrum ai, n re ai, ngu ngai gaw dai hku mu ai. Myit n bung ai sha rai, ndai shara gaw n bung ai, pandung bung gaw anhte, she myit hkrum law, dai de wa na re gaw, ndai information sha naw rai nga ai shaloi, myit n bung ai yawng kapyawn ra gaw, dai gaw myit n hkrum ai n re, mu jut n bung ai tsun ai, yawng mai tsun ai. Dai ngut jang, anhte knowledge hte garan ginhka nna, Karai Kasang kaw na lu ai byeng ya hte bai, hpan lahkawng sha garan kau nna, sa wa ga, ngu di saw ai re law. Dai majaw, dai ni anhte KBC a shingran, mungkan hpe daw jau let sasana galaw ai ni, dai ni anhte tai na, anhte KBC a magam jasat, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng hkalup makam hkringhtawng hta myit hkrum ai hte sape majing tai let, wenyi myit masin hkumhkrang bawng ring wa na kasi kaja tai na hte, anhte a pandung rai nga ai tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai. Ndai de sa wa na matu, anhte gaw lit lu chyalu re ai, chyeju hkum tai nna chyeju ginlen ai ni matut tai sa wa ga, ngu saw let, hpung dim ai re law, chyeju grai kaba sai.